Chuin ahin tin ahi, hiche lai chun Kaisar Augustus in leiset chung cheng jouse minsun dingin thum apen ahi. Hichu Syria gam a Quirinius gamvaipo ahilai a min kisut amasapen ahi. Chuin mi jouse chu amin sut dingin ama ama khopi cheh a ache uvin ahi. Chule Joseph jong chu David hinkho le aphung ahi jeh chun, amin sun dingin Galilee gam Nazareth khoa konin, amin sun dingin ajinu Mariam gaihamsel toh Judah gam David khopi Bethlehem ati uva chun ache tan ahi. Chuin amani chu koma aum tan, Mariam asophat alhung tan ahi. Chuin achapa masapen ahingin, konin ajelin, jin lhum in a aum lou jeh chun, ganan kong sunga alupsah tan ahi. Vantil ho le, chemui ching ho le vantil. Chule hiche gam a chu lou jao a tolhang a ding kelngoi ching ho aum in ahi. Jan in akelngoi ching ho aum in, akelngoi ho chu aum in. Chun Pakai vantil khat akom uva ahung dingin, Pakai loupi chun akimvel uva asalvah soh jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tup ngai in ahi. Chun vantil chun ajah uva, kicha hih un, ijeh inem itile keiman nangho miho jouse dinga hachampa kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Ijeh inem itile tunin nangho dingin David khopi a huhhing khat apeng tai. Ama chu Pakai Christa ahi. Chule hiche melchihna ding ahi, nangho naosen pona kijel a ganan kong sunga lupna gamu diu ahi, ati. Chuin bulhou lou vantil toh vanmi jani vanpi a hung Pathen avahchoi in, chungnung pen a Pathen loupi hen, chule leichunga alunglhaina miho lah a chom le hen, ati uvin ahi. Chuin vantil ho chu amaho koma kona vana che mangphat in kelngoi ching ho chun, Cheuvin Bethlehem a cheu hitin, tua Pakai nei asal thusoh hi gave uvinte, ati uvin ahi. Chun amaho ache loi uvin ahile, Mariam le Joseph toh ganan kong sunga lum naosen chu amu tauvin ahi. Chuin hiche amu phat in hiche naosen thu umchan toh ajah uva thusei chu ahetsah tauvin ahi. Chuin ajah uva kelngoi ching ho thusei chu ajah uva jousen kidang asa uvin ahi. Mariam jong chun thusei chengse chu alung ngaito in aching jing in ahi. Houin a Jesu chapter le, houin Jesu chuin, ani hi tin chapter ni tu e. Chuin kelngoi ching ho chun ajah uva thusei koma thil amu chengse u le, athil jah chengse u jal chun, Pathen vahchoi le choi a thu ana kile tauvin ahi. Chuin ani hi tin chapter ni le ko alhing tan, amin Jesu asah tauve. Hichu naopa amasapen vantil chun asah sa ahi. Houin a Jesu, chuin Mose thupeh dungjuiyin, akisuhtheng na ding nikho alhin phat in, ama chu Pakai henga peh ding, Pakai dan thupha kisei, naobu puka hung peh lou pasal jouse chu, Pakai a dinga theng kiti ding ahi ati bang chun. Chule Pakai dan thupha kisei, vakho kap khat hijongle, vapal nu ni hijongle, lha dingin Jerusalem a apui un ahi. Chuin biakin Jerusalem a chun amin Simeon kiti mi khat aumin, ama chu chonphatah le Pathen ngaisah tah ahi. Israel te lungmonsah dinga chu ngah jing ahi. Ama chu achunga Lhagao Theng um ahi. Ama chu, chule Pakai thangnu Christa chu amu masang sea athi lou ding Lhagao Theng in ahetsah ahi. Chuin Lhagao Theng in houin sunga ahung lut in, chule achungchang a anu le apan naosen Jesu Pathen vana aman akhut alan, Pathen avahchoi in. Chungnung pen a Pathen avahchoi, Pakai tun nasoh hi lungmong a neilhah lou ahitai. Ijeh inem itile nami huhhingna kamit in amu tai. Miho jouse mitmu a nangman nakhut, chidang namdang te henga vah kilang doh ding le, nami Israel te loupina ding chu ati. Chuin hiche naosen umchan ding thu kisei ho chu anu le apan kidang asa lhon ahi. Chuin Simeon in phatthei achung uva apoh in anu Mariam jah, Ven, hiche chapang hi Israel te lah a mi tamtah lutna le dingdohsahna, sohdohsah dinga kiphung ahi. Chule mi tamtah lungya kiphongdohna dinga nangma mi jong chemjam in asuhpai ding ahi ati. Chuin Israel khonga mi Phanuel chanu Anna themgao nu aumin, amanu chu hatia tia ahitai. Amanu chu aji toh kum 7 umkhom ahi, amanu chu kum 84 a meithai a um ahi. Amanu chu houin sunga ama Pathen houva, potdoh louva, nola, Pathen henga tao ji ahi. Chuin hiche nilen tah chun Pathen athangvah in, Jerusalem lamlong ding tah chingte ho jouse henga chun Jesu umchan thu asei in ahi. Luke 2 chang 1 a pat 38, Pathen phatthei boh tauhen.